taliyod haw i, o lisin hananay. Ira itira haw ko kiwkay no mita, mangataay nengnengen. Madengay to mateloc no isi. Nakolila haw lakaten tayra cecay aca toki sa kiya. Cecay a toki, tahangasa itira. Samaan haw mitaliyokay haw kora lalan, awaay haw ko topedacay haw a lalan. Ona cikang toni haw, o 9月2号, 星期日, papacem. Caho ka sadak ko cidal tona cikang. O pacelem sasingan konini. Ona kamaro'an no niyaro' itini tora 子丰 hananay kiwkay haw i, nanitini liyar sa'osi talafekang haw i, 1800公尺, 海拔1800公尺, ona lafekangan no mira. Ano 'osin haw itini sokay, ona kiwkay tonini haw, pakangorngor to kona kiwkay tonini. Tini tenok ano tokos kona kiwkay tonini. Awaay to ko i kafekangay no mira. Hatiraay. Awa, ma'araway na tini i ka'ayaw. Li'od haw i, 红乡 hananay konini. 红乡 sa, ira ko kiwkay no mita itini, 红乡教会. Itini haw i, ira haw ko 'oncing itini. Pisalamaan haw no taw konini. Ka i kanoay konini. Tayni toni haw cecayay a toki. Palalaoday tayni. Masekak to haw ko koko'. O, oni ngolngol na tokos. O, pipalomaan konini. O, safacal, safacal sanay. O, no tokos haw sapanahal sanay to. Mafaliway no mira, palomaan to papalomaan hananay. Ay, maan ko nikocoran namo tini. Hongilay mitengil ko sowal no mira. Tayni ni mikowat to sera sa kiya saw. Iya, maan ko nitoro'an namo. Hakowaay hakini. Kaka haw nani Abraham wali ko ni, hako ha kakowaten namo haw a niyaro' a sera. Toro toro'an no namo maan to no kaikorikor saw. Hatini liteng to kamo mafilo namo maomah. Ya. O maan sa kiso tonini, o soka konini kalamakatan no nanom. Cowa ka caay to mita i sawali mimingay, ta'ongay ko no mira. Samaan haw i, no kaforongan koni, cowa ko no tekel. Ta'ongay kora soka. Ma'inalay kiso han. Ay, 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 maan sanay kiso, o kofo sanay kiso. O soka kora na kalamakatan no nanom. Alan saan. Ay, katip sanay kiso han toranan. Kawali kora kasarakan cidal. Moanan to kora nikecolan namo tini saw. Folaw sato tayni mamaanay saw. Ay, 再见，再见，再见水果，再见水梨，再见 laya。 Ay, han ci Kango ko nima kora toki pilakoit ha, falic han kora tokos, ya to kora calapong kini saw. Ya i sawniay konini, mafalicay to nengneng. O, mamiliyas to tona 赤峰 kiwkay ni. Pasasing tini, malacecay pasasing. Ano, mancay o, mancay o. Mamin koninian. 分けて、うん。年寄りはいらんでもいい。 遊びでいいよ。年寄り遊びでいいよ。 O loma' no salikaka konini. O misa'ociay konini. O nahamolo ini hananay haw i, telianay tini i laloma' sapifitay, pi'icang. Ini haw sapima'ong, pafa'edet. saw, a caay, o rina, paro' itini haw, o itini to niya milirang, hay, lirang sa, mi'icang. 介绍一下啊。 这台是做什么的？ 烘干呐。烘干。加重，加重，加重。 然后要作用。 Ya, na itini, miliyasay to haw to ya Cefong kiwkay. Na fati'en no lalan to saan o soyko. Kainaan kini saw. Lofes na, lofes na sa haw, kora tosiay, sa milofes. Coko no niya haw ni. Sato saan haw o soyri konini, fati'en no lalan. Kainaan kini saw. Tayni sato haw no mita haw a mipaloma, micowa to haw tora sela. Soyko. 哦，那么漂亮哦。那么漂亮。 漂亮。早上一大早就采了。 漂亮呢。 Ako, kita mi, ya, milofes. 对，哇，那个是我们要的鸡碎，哎。So, paparo nira sa ini, ano na kita na. Ake, macucusay tayra to, mala, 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 mala. 来。 中奖了，中奖了，是你的了。哎，叫，叫，叫。那个是你自己的啦。 如果明年很多的时候才来，没有的时候先不要。去采那个水果，我们要到那边去看一下那个果树。 Cicanay ne, 那么硬哦。 到平的地方啊。 Lifoten, lifoten. Wa, ca. Ano tayni mi, matay sama. 哎，很漂亮的这个水梨。 Ini, ini, ko mako ini. Awaay mako heci a, awaay, awaay mako heci. Ini, awaay mako heci. Ini, cepakalawis kako. Ini, ini, tosaay. 都是那个呢。哦，这个，哦，谢谢。Ini ko mako, makapahay. Kanen to. Mafana' kiso milefis. Mafana' kiso nipaloma kini. Ceci ko miso nipaloma na. Lefisan to, lefisan to. Lefisan to. Lefisan, lefisan. Lefisan. 来，来，来，来。Lefis a faki. Ala kaci. Lefisan, lefisan. Ya, sa, 'aloman kamo, hakowa matomes kora piparoan namo sa. Awa, maparo, ay, namo. Karikina milefis. Lefis han awi. 这个给它打开。哇，很漂亮呢。哇， 来，来，来，来，蔡立香，看这里啊。蔡立香。OK。 谢谢。 有照哦。 我的相机，我的相机。 有，我照好几张了。 对，对，对，那个。 好，看了，看这里啊。哦，有了，有了。好了。你的底片没有了。啊。 对啊。 什么？ 这个有没有？有没有摸？有没有摸？摸。 哎呦，madengay to han. Mafocolay to kamo. Ay, tangay ko potong e. Aka sa nimanima. Ana, tolo ko miso sa. 摄影一下，这 摄影一下，来，这样子，这里， 来。 这里，这里打开嘛。 几万？哎呀，哎。 然后给他拆了。 给他拿，给他拿。哦，苏颜被踩了一个啦。 哦，好，好，好。知道我掉下来。 耶！ 好吃哦，走了哦。 咬一口嘛，咬一口嘛。 好吃哦，要不要吃啊？好渴哦。 不来啊。 Aya, hatini to miso. O, onini, mitafoay to haw i kideng konini, panokay. Salikaka tonini, o caymo no Cefeng kiwkay konini fafahi salikaka tonini. O, mafana'ay nimina ni 包装. 大搬家。 O, na tini haw, polong to haw to latosiya. Na taling sa mafilo haw kini, miparo. Ora, tini mitakong kiso na tini. 哎，在这里上班就好了。 Ay, tini sato misampan. Oyo, soroy to hako. Mafilo. 哇。 Hay. O, nipawcang kiso han. Hay, hay, hay. Ora. O, mitakong to han cira itini. Ora, ini maraw koy. 不要让，不要落骨哟，不要落骨哟。 在乎练习哦。 啊，不要落骨哟。 啊，对对，哎，对。哦，成功了。 哦。 哦，在乎喽。 哇。 O, malingaday to, miliyasay to a taloma'. O, pasino a nira, kiwkay kano. Macelalay iso ni konini. Hay, o, waniken kora fakolod. Samaan niya mata'angay to siya kay ko makat. Hay, ray ko ta'angay fakolod ini ko sa, mafonos sa konini. Hay, ora. Hay, betul to. As, laliw iso. Tatodong sanay kona pase ko makatoni, awa ko picaian. Onini, 翠峰 ni konini, kaong no tokos niya 2309公尺. Nani riyar kano koni sa'osi. Ano tayni kasinawan haw i, ano samaan haw i, cisodaay haw kona tokos tonini. 其实是从剪下来的羊毛稀释提炼出来的，不是把羊杀掉了以后，羊的肥肉挤出来的哦。所以以后大家用绵羊油就可以比较安心一点了。那其实是从剪下来的羊毛稀释出来的。好，这个羊毛除了可以提炼绵羊油之外呢，它经过处理以后还可以做羊毛被、羊毛粉、羊毛内衣，还有我们打毛线衣的毛线，效益是非常高的哦。那个羊它会自然分泌脂肪油出来保护它的内里的皮肤跟羊毛。那我们知道了这个原理以后呢， 皮肤加厚一层，1公分厚哦，这样子给它保暖。 O, milifanohay konini, demak to nini, nipiyayoinay. 所以大家不用担心这个羊没有羊毛衣保暖，应该是不会冷的。只是现在没有穿衣服，光溜溜的，非常的害羞而已。 你害羞，啊，马上啊，你看。那个这个 trick 呢，你看这刚我剪羊毛，你觉得这个剪羊毛是不是很简单？以后你们在这里要去过，去纽西兰、去美国、澳洲，其实你们都可以剪羊毛，但是有一个问 这个好，我们现在要趁这个机会把它的绝活技巧教给大家。因为它剪的时候呢，这个羊的脚其实会屈起来，很容易剪伤它。那怎么办呢？就按它的脚关节一按，哎，那就才能直觉啦，这样很好剪了，好不好？ 对啊。 哎，大腿也是一样哦，在剪的时候要按它的大腿关节一按，那飞腿就飞出来了，你看，很简单，对不对？哎，很好，滋润一下各位的双手。哎，是摸羊，不是摸牧羊先生哦。哎，再闻闻看有没有羊骚味。其实羊骚味是非常自然的那个羊的一种体香。哎，哦，不要擦脸啊，不要擦脸。擦脸的话， Ano mapolin, ano mapolin. 比较好。因为我们的人的皮肤哦比较敏感一点，那经过杀菌的绵羊油才能够保养皮肤哦。我们今天现场呢有从纽西兰进口绵羊油提供给大家试擦，这里跟大家介绍一下这个绵羊油啊。真正的绵羊油其实擦起来哦不会油油的，所以大家可以来擦擦看，比较看看哦。这是从纽西兰原装进口的，保养我们的皮肤非常的好啊。哎，好，我们这边的羊也欢迎观众朋友、小朋友来骑，但是呢，家长要在旁边照顾一下啊。好，我们的表演就到此为止，谢谢大家的观赏，谢谢，我们后会有期，再见。 Ay, popo' mamaanay, sa'ansit saan i kora kamay namo. 不能这样，它会浪费，你看。 要放在手上给他舔啊。 阿达，你刚好丢脸哦。 浪费掉了。 你拿几颗放手上，拿几颗放手上，拿几颗放手上。 谢谢。 没有啦，没有啦，没有。 Awaay to, ansit to kariko' iso. Ini haw i, Puli ay kona ini. 9月2号, kalahokan, 中午, malahokay itini. Saan i haw i, mafecel to, manir to siya. Minokay to pasiwali.